Ахӕм хабӕрттӕ национ телекомпани Ирыстоны эфиры студи Гогаты Марат уӕ изӕр хорз. Абон цӕуыл дзурдзыстӕм, уый дӕр уал ын фӕнысан кӕнӕм цыбырӕй. Йӕ рагон хуыз хъуамӕ ногӕй адӕмы цӕсты сахада. Дзӕуджыхъӕуы сӕйраг парчы рацарӕзт кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны. Цалцӕггӕнӕн куыстытӕ куыд цӕуынц, уый сбӕрӕг кодта культурон объекттӕ хъахъхъӕныны комитеты сӕрдар ӕмӕ горӕты администрацийы сӕргълӕууӕг. Цавӕр фиппаинӕгтӕ сӕм разынд, уый тыххӕй радзурдзыстӕм. Нӕ хъомыладон фӕрӕзтӕ фӕбӕрзонддӕр кӕнӕм, цӕмӕй нӕ хъомыладон нӕ кӕстӕртӕ царды мидӕг хуыздӕр фӕндагыл цӕрой. Цӕгат Ирыстоны фӕзынд «Патриот Осетии», зӕгъгӕ, ӕхсӕнад. Ахӕм уынаффӕ рахастой ахуырад ӕмӕ наукӕйы кусджыты профцӕдисты минӕвӕрттӕ. Цавӕр хӕслӕвӕрдтӕ ӕвӕрынц сӕ размӕ, уый тыххӕй базондзыстут. Уыдыстӕм Азербайджаны. Ӕмӕ нӕхи бирӕ цӕттӕ кодтам конкурсмӕ. Конкурсы ракафтыстӕм Дагестаны ӕмӕ тымбыл кафт. Ансамбль «Барс» сси ӕппӕтдунеон аивадон конкурсы уӕлахиздзау. Сӕ курдиатӕн жюри уӕнгтӕ скодтой стыр аргъ. Кафы мӕсӕрӕн чи уыдонӕн ахӕм ӕнтыстдзинад фыццаг хатт сӕ къухы нӕ бафтыд. Чысыл фӕстӕдӕр ма бӕлвырддӕр. Дзӕуджыхъӕуы сӕйраг парчы рацарӕзт цӕуы фӕткмӕ гӕсгӕ. Арӕзтадон куыстытӕ сбӕрӕг кодтой Цӕгат Ирыстоны культурон объектты хъахъхъӕнынады комитеты разамонӕг Ӕгайты Эмилия ӕмӕ горӕты администрацийы сӕргълӕууӕг Фӕрниаты Тамерлан. Цалцӕггӕнӕн куыстытӕн ахицӕн йӕ дыккаг къӕпхӕн. Куыд сӕ баххӕст кодтой, уымӕн бӕрнон кусджытӕ хатдзӕг скодтой. Арӕзтадон компанийы минӕвӕрттӕ куыд фехъусын кодтой, афтӕмӕй сӕйраг куыстытӕ иууылдӕр фесты. 7000 квадратон метрӕй фылдӕр равӕрдтой къӕйдуртӕ, рухсдӕттӕн системӕ ӕнӕхъӕнӕй сног кодтой, раивтой асинтӕ, дондзӕуӕн ӕмӕ канализацион хӕтӕлтӕ. Сног кодтой парчы хидтӕ дӕр. Иуӕн дзы фӕстӕмӕ йӕ рагон хуыз разынын кодтой. Цӕттӕ кӕнынц сыджыт, цӕмӕй дзы фӕстӕдӕр бӕлӕстӕ ныссадзой. Ныртӕккӕ ма ӕххӕст кӕнынц сӕрдыгон эстрадӕйы цалцӕг дӕр. Культурон объекттӕ хъахъхъӕныны комитеты сӕрдар Ӕгайты Эмилияйы ныхӕстӕм гӕсгӕ Хетӕгкаты Къостайы номыл парк дӕр, куыд Сабырдзинады проспект, афтӕ у бӕрӕггонд объект, культурон нысаниуӕг кӕмӕн ис, ахӕм. Уый тыххӕй куыстытӕм комитеты рдыгӕй уыд лӕмбынӕг цӕстдард, йӕхи бавӕрӕн дӕр ӕм бахаста. Уӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, Цӕгат Кавказы ӕппӕты рагондӕр парктӕй иуы рацарӕзт ӕххӕст кӕнынц федералон проект Горӕты ӕнцонвадат цардархайдмӕ гӕсгӕ. Ацы бынат равзӕрстой горӕты цӕрджытӕ сӕхӕдӕг. Наконец, вот какую-то историческую Горӕты сӕйраг паркӕн йӕ рагон хуыз сног кӕнын кӕй фӕнд кӕнынц, уый ахсджиаг хъуыддаг у. Фӕзындысты та фӕстӕмӕ хъӕдӕй арӕзт хидтӕ, фидӕны ма фӕнд кӕнынц китайская беседка, зӕгъгӕ, кӕй хонынц, уымӕ дӕр базилын. Дзӕуджыхъӕуы администраци ӕмӕ парчы разамындимӕ иумӕ ӕмгуыст кӕнӕм. Цъӕхфӕлыст банывыл кӕныны тыххӕй дӕр ныхас цӕуы. Ӕвдӕм азты цы тыхдымгӕ рацыд, уый аххосӕй бирӕ бӕлӕстӕ фесӕфтысты. Уыимӕ ма ӕндӕр зайӕгойтӕ дӕр. Ныр нӕ фӕнды сӕ кӕцыдӕр хай ногӕй сзайын кӕнын. Раздӕр ма парчы аллеятӕн уыди алкӕмӕн дӕр йӕхи ном. Зӕгъӕм, Амонды аллей, хорз уаид, уыдон дӕр ногӕй куы снысан кӕниккам, уӕд. 2012 азы кӕронмӕ нӕ республикӕйы ма банывыл кӕндзысты 124 хӕдзары кӕрты. Цалцӕггӕнӕн куыстытӕ сараздзысты 33 ӕхсӕнадон бынаты дӕр. Уый тыххӕй фехъусын кодта нӕ республикӕйы цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарад, артаг ӕмӕ энергетикӕйы министр Тамайты Майрӕн. Проект «Формирование комфортной городской среды» фӕлгӕты бахастой 206 милуан сомы. Уыдонӕй 194 сты федералон бюджетӕй. Тагъд рӕстӕг райдайдзысты конкурс рамбулыны мадзӕлттӕ. Ӕдӕппӕтӕй 2010-ӕй 2024 азмӕ фӕнд кӕнынц барӕсугъд кӕнын 157 ӕхсӕнадон бынаты ӕмӕ 632 хӕдзары кӕрты. Сног кӕндзысты фӕндаг, сифтонг сӕ кӕндзысты къӕйдуртӕй, бандӕттӕй, брондӕттӕй ӕмӕ рухсдӕттӕн системӕйӕ. Ӕмӕ кӕд бирӕфатерон хӕдзӕртты цӕрджытӕ райдзаст кӕртытӕ фендзысты, уӕд Заманхъулы цӕрӕг Санахъоты Вероникӕйы уыцы амонд нӕй. Цалдӕр азы дӕргъы йе ртӕ сывӕллонимӕ цӕры иунӕг кӕлӕддзаг уаты. 2017 азы сӕ хӕдзар басыгъд, уӕдӕй нырмӕ сыл бонтӕ кӕны иу агъуысты. Фӕлӕ уый дӕр кӕд ныккӕлдзӕн, уый бӕрӕг нӕу. Сылгоймагмӕ фӕрӕзтӕ нӕй хи хъарутӕй хӕдзар самал кӕнынӕн. Бӕлвырддӕр ма нӕ уацхӕссӕг Къутӕртайы дӕр радзурдзӕн. Санахъоты Вероникӕ ныр цалдӕр азы дӕргъы цӕры ацы хӕдзары. Кӕддӕр ӕй балхӕдта мадӕлон капиталы фӕрӕзты фӕрцы 2017 азы йын электрон тыхдӕттӕг телты тыххӕй басыгъд. Хӕдзарӕй ма баззадысты ӕрмӕст къултӕ, ӕмӕ уыдон дӕр ӕрӕджы ныккалдысты. Январы зымӕджы басыгъди. Нӕ проводтӕ зӕронд проводтӕ уыдысты ӕмӕ нын басыгъдысты. Ам уыдис нын нӕ ваннӕрдӕг конд уыди, нӕ къухни, прихожий. Ам та уыди сара. Сара та мӕ мӕнӕ сентябры ныккалдис, тыхы мӕ йе рдӕг асыгъдис ӕмӕ ныккалди мӕ нӕ сыхӕгты лӕппутӕ нын райхӕлдтой. Нӕ скодта мӕнӕ уым дыууӕ агъуыстӕйттӕ мӕнӕ уыдис. Иу дзы отапливаться дӕр нӕ кӕны. Мӕ мӕнӕ хай пристройкӕ скодтам. И все дӕр нӕ бон ницыма бантысти. Цы хӕдзар басыгъди, уый фарсмӕ ис чысыл уат. Уыцы ран ныртӕккӕ Санахъоты Вероникӕ цӕры йӕ сывӕллӕттимӕ, йӕ мад дӕр бахъуаджы сахат вӕййы йӕ фарсмӕ. Йӕ сывӕллӕттӕ нырма скъоладзаутӕ сты, фӕлӕ сӕ бон цӕмӕй у, уымӕ йын ӕххуыс кӕнынц. Пристроить скодта мӕнӕ хайуал, фӕлӕ йӕ цар дӕр нӕу конд, йӕ пъол дӕр уӕхӕдӕг уынут. Нӕ бон цы уыди, уый акодтам. Ныртӕккӕ кӕимӕ цӕрыс? Ныр цӕрын ме ртӕ сывӕллонимӕ, вӕййӕм мын ацы иу агъуысты, уӕдта мын агъуыст нӕй, мӕ нӕ газ дӕр уым и, нӕ стиральный дӕр уым и. Ну, хӕргӕ дӕр гом кӕнӕм, нӕхи дӕр гом хсӕм, сывӕллӕтты дӕр урочытӕ кӕм кӕнынц. Йӕ хистӕр сывӕллон цӕуы стӕм къласмӕ, дыккаг чызг та ӕвдӕм. Уӕдӕ кӕстӕр лӕппу та ӕртыккӕгӕм. Цы уаты цӕрынц, уым уавӕртӕ уӕвгӕ дӕр нӕй. Сыхӕгтӕ 2017 азы ацы хабары тыххӕй куы базыдтой, уӕд ӕм фӕкастысты, чи йын хӕдзары дзаумӕттӕ радта, чи та йын хӕдзар аразынӕн бетон дуртӕ ӕрбаласта. Сӕргӕ уым кодтой, ай уыди мӕнӕ сарагонд сын, калмы хъавдыст вообще дӕр. Мӕ сын басыгъди. Ӕмӕ Йосазӕй абонмӕ ацы сывӕллӕттӕ ситайсто сты миты къӕйыл. Алы рӕттӕм фӕфыстам, алы рӕттӕм фӕобращаться кодтам. Ну, кӕмдӕр ын чи йын 10 000 авӕрдта, чи йын 20 000 авӕрдта, афтӕтӕ. Мӕнӕ хъӕубӕстӕн сӕ сӕрӕнбон бирӕ, уыдон дӕр сын тынг феххуыстӕ кодтой. Ӕнӕ диванӕй зӕгъай, стъолӕй зӕгъай, афтӕтӕ сын фӕхастой, ӕмӕ сӕ сӕрӕнбон бирӕ уыд. Санахъоты Вероникӕйы бахъӕуы кредит райсын дӕр, уымӕн ӕмӕ ныртӕккӕ цы уаты цӕры йӕ цотимӕ, уый кӕд ныккӕлдзӕн, уый бӕрӕг нӕу. Хъӕуы сӕргълӕууӕг нын куыд бамбарын кодта, афтӕмӕй администрацийы кусджытӕн сӕ бон цы уыд, уымӕй йын баххуыс кодтой. Ӕрбалӕууыдыстӕм йӕ цуры, администраци дӕр, хъӕуы цӕрджытӕ дӕр ӕмӕ йӕм кӕмӕн куыд йӕ бон у, афтӕ фӕкастысты. Администраци йын баххуыс кодта 20 мин фӕрӕзтӕ, ӕхцайы фӕрӕзтӕ радтой, стӕй йын ам хъӕуы цӕрджытӕ дӕр ӕм фӕкастысты. Дзиойты Алик Бухары фырт, уый йӕм фӕкаст стройматериалӕй. Стӕй нӕм уыдис ам парламенты депутат Уататы Зелим, ӕмӕ йын уый дӕр ӕхцайы фӕрӕзтӕ йӕм фӕкастис 10 000. Санахъоты Вероникӕ ма нын куыд бамбарын кодта, афтӕмӕй уый бацыди Рахизфарсы районы администрацимӕ дӕр. Хӕдзар фенынмӕ ӕрцыдис сӕрмагонд къамис. Вероникӕйы хъуыддагмӕ бахастой сӕрмагонд программӕмӕ дӕр, фӕлӕ сылгоймаг посты кӕй кусы, уый тыххӕй уыцы программӕмӕ нӕ хауы. Ныры онг Санахъоты Вероникӕ ӕххуысагур хуыздӕр кӕмӕ бацӕуа, уый нӕ зоны. Къутӕрты Айдасуанты Алан ахӕм хабӕрттӕ. Дур-Дуры сывӕллӕтты рӕвдауӕндон сыхгӕдтой карантины. Ӕхснырсӕджы миниуджытӕ йӕхиуыл чи банкъардта, уыцы сабитӕ сты 20%. Уый тыххӕй хъусын кӕны Цӕгат Ирыстоны ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрад. Карантин цас ахӕсдзӕн, уый бӕрӕг нӕу. Ныртӕккӕ Дур-Дуры сывӕллӕтты рӕвдауӕндон республикӕйы ахуыргӕнӕндӕттӕй у иунӕг, карантины аххосӕй кӕй сыхгӕдтой, ахӕм. Профилон министрад къуыри иу хатт аразы мониторинг. Уыимӕ ма скъолаты разамонджытӕн бабар кодта ӕрвылбон сывӕллӕтты нымӕц бӕрӕг кӕнын. Кӕд низы аххосӕй сывӕллӕтты 20% ахуыргӕнӕндонмӕ не рбацыд, уӕд ӕй сыхгӕндзысты карантины. Профилон министрады куыд бафиппайдтой, афтӕмӕй къуырисӕрмӕ уавӕр кӕцырдӕм аивдзӕн, уый бӕрӕг нӕма у. Уӕдмӕ уал Уӕрӕсейы фӕлхасгӕнджыты барты хъахъхъӕнӕг управленийы цӕгатирыстойнаг хайады кусджытӕ аразынц коронавирус кӕй хонынц, уый ныхмӕ хъӕугӕ мадзӕлттӕ. Эпидеми ма руадзыны тыххӕй фылдӕр цӕстдард цӕудзӕн арӕнты сӕрты уадзӕн пунктты санитарон домӕнтӕм. Сӕрмагондӕй паддзахадон арӕны сӕрты хизгӕ бӕлцӕтты кӕндзысты дезинфекци. Респираторон низты ныхмӕ адӕмы зонгӕ кӕндзысты хисӕг куыд хъахъхъӕнын хъӕуы, уыимӕ. Тӕссаг уавӕры медицинон кусджыты архайды фӕткӕвӕрдыл бакусдзысты республикӕйы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрады. Рӕуджыты низы ног инфекци коронавирус рабӕрӕг кодтой декабры кӕрон Китайы горӕт Уханы. Ныртӕккӕ фӕзынд Вьетнам, Корея, Америчы Иугонд Штатты, Сингапур ӕмӕ Японийы дӕр. Китайы низ бахӕцыд 187 адӕймагыл. Демография национ проекты фӕлгӕты Цӕгат Ирыстоны фидаргонд ӕрцыдысты фондз регионалон проекты. Уыдон иууылдӕр ӕххӕстгонд цӕуынц нӕ республикӕйы фӕллой ӕмӕ социалон рӕзты, ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны ӕмӕ арӕзтады министрадты руаджы. Уыимӕ ма Цӕгат Ирыстоны куыстдӕттыны комитеты фӕрцы дӕр. Уый ӕххӕст кӕны регионалон проект «Хистӕр фӕлтӕр». Ацы проектыл кусынц республикӕйы районты дӕр. Уыдонӕй иу Кировы хъӕу. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕ ма радзурдзысты нӕ уацхӕсджытӕ. Ӕрыдоны районы социалон лӕггӕдты службӕйы сӕрдар абон сӕрмагондӕй йе мкусджытӕн бабар кодта, цӕмӕй Кировы хъӕуы ацӕргӕ адӕмы бахӕццӕ кӕной Ӕрыдоны бынӕттон поликлиникӕмӕ. Уым сын хъуамӕ ӕмбӕлгӕ ӕххуыс скӕной. Хъесаты Игорь нын куыд радзырдта, афтӕмӕй ӕрӕджы нӕ республикӕйы Уӕрӕсейы национ проект «Демографийы фӕлгӕты регионалон проект «Старшее поколение», зӕгъгӕ, чи хуыйны, уый руаджы ацӕргӕ адӕмӕн фӕзынд фадат районы рынчындӕтты хи дзӕбӕх кӕнын. Мӕнӕ цы машинӕ федтат, кӕцы фӕласыртӕ кӕнӕ хистӕр фӕлтӕрты диспансеризацимӕ, зӕгъӕм афтӕ, уыцы машинӕ дӕр ӕлхӕд ӕрцыдис уыцы федералон программӕйы фӕрӕзтӕй. Уыцы программӕйы нысаниуӕг у, цӕмӕй хъӕуты цӕрджытӕ, хистӕр фӕлтӕр, зӕгъгӕ, 65 азӕй хистӕр фӕлтӕр чи сты, хъӕуты чи цӕрынц, уыдон цӕмӕй нӕ районы ногарызт больницӕмӕ ӕстӕг афоныл ласӕм, цӕмӕй цӕуой диспансеризаци, цӕмӕй сын дохтыртӕ ӕмӕ специалисттӕ раиртасой, цы низтӕ сӕм ис, уыцы картӕм ӕмӕ сын цӕмӕй рӕстӕгыл хосгонд ӕрцӕуой. Ацы мобилон бригад ныртӕккӕ ис нӕ республикӕйы ӕппӕт районты дӕр. Кусы ӕмбӕлгӕ домӕнтӕм гӕсгӕ, цӕмӕй медицинон уагдӕттӕм хъӕуы цӕрджытӕй 65 азӕй фылдӕр кӕуыл цӕуы, уыдоны бахӕццӕ кӕной, уый тыххӕй 2019 азы нӕ республикӕ райста аст мобилон хӕдтулгӕйы. Уый алы районӕн дӕр фӕйнӕ. Медсестра бацыди ӕмӕ мын загъта, райсом фарӕстӕм ӕрдӕгмӕ бацӕудзынӕ амбулаторимӕ, ӕрдонмӕ уӕ ласдзысты, зӕгъгӕ. Ныр бацыдтӕн. Мӕ сӕр тынг фӕриссы, мӕ зӕрдӕ мӕ хъыгдары ӕмӕ уый дӕр цӕуынмӕ хъавыдтӕн, фӕлӕ мын ахӕм гӕнӕн куы фӕци, уӕд бацин кодтон. Аласдзысты нӕ ӕмӕ нын скӕндзысты, цы хъӕуы, уыдон, зӕгъгӕ. Ӕрыдоны районы рынчындоны цы поликлиникӕ кусы, уым ныртӕккӕ ис ӕппӕт уавӕртӕ дӕр, цӕмӕй канд хистӕр кары адӕм нӕ, фӕлӕ ма дзы сывӕллӕттӕн дӕр хъӕугӕ медицинон ӕххуыс бакӕной. Кусджытӕ алкӕмӕ дӕр сӕ хъус дарынц ӕмӕ ма уыимӕ се ргом тынгдӕр здахынц ацӕргӕ адӕммӕ. Мах иумӕйагӕй социалон службӕимӕ йӕ лӕггад кӕнӕм хистӕр фӕлтӕры адӕмӕн, цӕмӕй сӕ не нӕниздзинадмӕ сын ӕркӕсӕм ӕмӕ сын феххуыс кӕнӕм, уый тыххӕй. Ӕмӕ мӕ фӕнды зӕгъын фӕсидын нӕ районы адӕммӕ, цӕмӕй цӕуой диспансеризаци. Йой тыххӕй махӕн мӕнӕ нӕ поликлиникӕйы ис алцыдӕр. Рынчынтӕ дӕттынц туг, кӕнынц флюорографи ӕмӕ ма сын ӕххуыс кӕнынц бирӕ ӕндӕр лӕггӕдтӕй дӕр. Алкӕмӕ дӕр лӕмбынӕг кӕсынц, уыимӕ ма семӕ ис сӕрмагонд адӕймаг дӕр. Мӕ сӕйраг куыст у хъӕуы в основном один иунӕгӕй чи цӕры, уыдонимӕ, зӕронд адӕмимӕ. Фермӕ райсом райдыдтон, ацы сылгоймӕгты ӕрӕмбырд кодтам ӕмӕ сӕ ардӕм ӕркодтон, стӕй сӕ фӕстӕмӕ сӕ хӕдзӕрттӕм аласдзыстӕм. Ацы проекты фӕрцы хъуамӕ цыбыр рӕстӕгмӕ социалон лӕггӕдтӕ кӕныны кусджытӕ сбӕрӕг кӕной, проект куыд ахады адӕмыл, уый. Регионалон проект «Старшее поколение» руаджы нӕ республикӕйы цӕрджыты нымӕц хъуамӕ фӕфылдӕр уа, уӕдӕ ацӕргӕ адӕмы царды дӕргъвӕтиндзинад дӕр хуыздӕрырдӕм аива. Къутӕрты Айдӕсуанты Алан, ахӕм хабӕрттӕ. Патриот Осетии зӕгъгӕ ӕхсӕнад фӕзынд Цӕгат Ирыстоны. Ахӕм уынаффӕ рахастой республикӕйы ахуырад ӕмӕ наукӕйы кусджыты профцӕдисы ӕмбырды. Фембӕлды архайджытӕ куыд бафиппайдтой, афтӕмӕй фӕстаг рӕстӕг фӕсивӕды патриотон хъомыладмӕ хъӕуы цӕстдард. Уавӕрмӕ уӕлдай ӕргом аздахын, уымӕ гӕсгӕ арӕзт ӕрцыд ӕхсӕнад «Патриот Осетии», зӕгъгӕ. Архайдзысты дзы ахуыргӕнӕндӕтты разамонджытӕ, ӕхсӕнадон архайджытӕ, активисттӕ, ветерантӕ ӕмӕ ӕндӕртӕ. Фидӕны фӕнд кӕнынц фӕсивӕдӕн ветерантимӕ фембӕлдтытӕ аразын, уыимӕ ма ӕндӕр сӕрмагонд мадзӕлттӕ дӕр. Советон рӕстӕджы уыдис пионертӕ, советон рӕстӕджы уыдис комсомолтӕ ӕмӕ хъомыладон фарстатӕ ӕрыгон фӕсивӕдон уыдысты бӕрзонд ӕвӕрд. Ныр уыдон нал сты, уыцы комсомол нал ис, пионертӕ нал сты, фӕскомцӕдис нал ис, ӕмӕ мах абон дзурдзыстӕм, цӕмӕй нӕ хъомыладон фӕрӕзтӕ фӕбӕрзонддӕр кӕнӕм, цӕмӕй нӕ хъомыладон нӕ кӕстӕртӕ царды мидӕг хуыздӕр фӕндагыл цӕрой, рӕсугъд фӕндагыл цӕрой, цӕрой хой, цӕмӕй рӕдыд хабӕрттӕ ма кӕной, цӕмӕй рӕдыд митӕ ма кӕной. Цӕгат Ирыстоны мидхъуыддӕгты министрады ацы аз фыццаг хатт байхъуыстой цӕрджыты курдиӕттӕм. Архайдтой дзы дӕлхайӕдты ӕмӕ сӕрмагонд службӕты разамонджытӕ. Ахӕм фембӕлдтӕ аразын арӕзт цӕуынц ӕрвылмӕй. Адӕмы курдиӕттӕ сты алыхуызон. Сӕ фылдӕр баст абон уыдысты Цӕгат Ирыстоны слестгӕнӕн управлени ӕмӕ участковыйты куысты архайдимӕ. Рӕстӕг куыд ӕвдисы, афтӕмӕй ахӕм мадзӕлттӕ хорз ахъаз сты иумӕйаг куыстӕн. Риссагдӕр фарстаты хсӕны цӕрӕнуӕтты къабаз, Уӕрӕсейы цӕрӕджы ӕвдисӕндар райсын ӕмӕ куыст ссарын. Ӕппӕт фарстатыл бакусдзысты слестгӕнӕн управлени ӕмӕ мидхъуыддӕгты министрады иртӕстыты хайады кусджытӕ. Бафтаудзыстӕм ма уыимӕ ахӕм фембӕлдтытӕ мидхъуыддӕгты министрады дарддӕр дӕр кӕй араздзысты, уый. Ӕдӕппӕтӕй сӕ курдиӕттимӕ министрадмӕ абон ӕрбацыд фӕндзай адӕймагӕй фылдӕр. Эфир ахӕм хабӕрттӕ нӕ программӕ дарддӕр хӕццӕ кӕнӕм. Цӕгат Ирыстоны делегаци архайы ӕппӕтадӕмон туристон равдысты Испани. Ацы аз у фыццаг егъау туристон мадзал. Ӕппӕт бӕстӕты туристон къабазы минӕвӕртты бон у кӕрӕдзимӕ базонгӕ уӕвын, стӕй пайдайаг ӕмгуыстады бадзырдтӕ бафыссын. Нӕ республикӕйы сӕрмагонд равдыст форумы архайджытӕ ӕмӕ уазджыты сцымыдис кодта. Бирӕты зӕрдӕмӕ фӕцыд презентаци ӕмӕ регионы рӕсугъд ӕрдзы ӕвдисӕнтӕ. Уӕрӕсейы стенды та равдыстой Санкт-Петербург, Сочи, Калининград, Ростов ӕмӕ Мӕскуыйы областтӕ, Камчаткӕйы край ӕмӕ Татарстаны республикӕйы стӕм туристон авналӕнтӕ. Испанийы туристон равдыст у Европӕйы егъаудӕртӕй иу. Йӕ архайджыты хсӕн ис туристон агентадтӕ, фысымуӕттӕ, бӕлцӕттӕ ласӕг компанитӕ, Испани ӕмӕ Латинаг Америкӕйы бӕстӕтӕ. Уыдонӕн сӕ бон у хуыздӕрырдӕм сахадын Уӕрӕсейы туризмы райрӕзтыл дӕр. Зонадон дунеон журнал «Нартамонгӕ» радон номырыл афӕлгӕст уыд Хуссар Ирыстоны. Ӕмбырды архайдтой журналы сӕйраг редактор, Уӕрӕсейы наукӕты академийы Дзӕуджыхъӕуккаг центры сӕрдары хӕстӕ рӕстӕгмӕ ӕххӕстгӕнӕг Цыбырты Алексей, Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты ректор Тедеты Вадим, Университеты хайӕдты разамонджытӕ, стӕй ма фӕсарӕйнаг уазджытӕ дӕр, се хсӕн студенттӕ. Университеты ректор Тедеты Вадим йӕ раныхасы куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй журнал «Нартамонгӕ-йы ног рауагъд банымайӕн ис ахсджиаг цауыл. Журналы сӕйраг редактор Цыбырты Алексей университеты разамындӕн бузныг загъта, «Нартамонгӕ-йы презентаци скӕнынӕн хъӕугӕ фадӕттӕ кӕй сарӕзта, уый тыххӕй. Ӕмбырды ма ныхас кодтой, журнал куыд фӕзынд ӕмӕ йыл чи кусы, уыдоны размӕ цы нысӕнттӕ лӕууы, уый тыххӕй. Йӕ радон номыр мыхуыры рацыд 2010 азы кӕрон. Йе рмӕджытӕ фылдӕр хай баст у зындгонд францусаг мифолог ӕмӕ лингвисты наукон архайдимӕ. Зӕгъын хъӕуы уый дӕр, ӕмӕ журналы ӕрмӕджытӕ сӕрмагондӕй бацӕттӕ кодтой ацы рауагъдӕн. Уыимӕ наукон ӕрмӕджытӕ мыхуыргонд ӕрцыдысты англисаг, францусаг ӕмӕ немыцаг ӕвзӕгтыл. Ӕрыдоны районы мидхъуыддӕгты министрады паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ сӕрыгон ӕххуысгӕнджытимӕ ӕмгуыстгӕнгӕйӕ сарӕзтой профилактикон акци «Внимание, пешеход», зӕгъгӕ. Мадзал арӕзт ӕрцыд Ӕрыдоны. Бацархайдтой дзы фыццӕгӕм скъолайы фарӕстӕм къласы ахуырдзаутӕ. Уыдон хӕдтулгӕтӕрджытӕн ӕмӕ фистӕгцӕуджытӕн бӕстонӕй бамбарын кодтой ӕдасдзинады уагӕвӕрдтӕ. Уыимӕ ма алкӕмӕн дӕр радтой сӕрмагонд гӕххӕттытӕ ӕмбарынгӕнинӕгтимӕ. Уым фыст ӕрцыдысты фистӕгцӕуджытӕ ӕмӕ шофырты ӕдасдзинады домӕнтӕн дзуапп чи дӕтты, ахӕм уагӕвӕрдтӕ. Уӕ зӕрдыл ма уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, фӕндагхизджытӕй закъон чи хала, уыдонмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсы ивар 501 000 сомы онг. Пешеход дӕр, мӕнӕ шофыртӕм дӕр фӕзагъд кӕн мӕхинымӕр, нӕ усатку кӕнынц, уӕд рагӕй цӕуын дӕр, уым уже 50 летӕй фылдӕр. Уарзын скорость. Ӕз ӕрдӕг городмӕ цӕмӕ фӕцӕйцӕуын, 90 цӕуын, 100 дӕр цӕуын, мӕ кӕсы мӕ 160 180. Ацы фӕндӕгтӕ тӕккӕ, тӕккӕ абон нӕ, фӕлӕ мӕнӕ хорз фӕндаг дӕр. Мӕ не мбарынц, дзурӕм сын, хӕстӕгтӕ дӕр бирӕтӕ не мбарынц, мӕ фыдбылызты бахауынц. 22 по 24 января Дыууын дыккӕгӕм ӕй дыууын цыппӕрӕм январмӕ ацы акци уыдзӕн Ӕрыдоны. Архайынц дзы куыд фӕндагхизджытӕ, афтӕ шофыртӕ дӕр. Акцийы сӕйраг нысан у, цӕмӕй адӕм фӕндаггон ӕдасдзинады домӕнтӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ ӕххӕст кӕной, лӕмбынӕг кӕсой, цавӕр уагӕвӕрдмӕ гӕсгӕ хъӕуы цӕуын, уымӕ дӕр. Юридикон бӕрнондзинад кӕмӕ ис, ахӕм дыууын фондз адӕймаджы электрон тых давтой Мӕздӕджы районы. Сӕ нӕзакъон миты тыххӕй сӕ ныр гӕнӕн ис ӕмӕ электрон тыхӕй фӕиуварс кӕной. Уагхӕлдтытӕ специалисттӕ рабӕрӕг кодтой радон рейдты рӕстӕг. Бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты цы дуканитӕ ис, уыдоны хицӕуттӕ электрон тых истой, хӕдзармӕ цы телтӕ цыдысты, уыдонӕй пайда кӕнгӕйӕ. Сӕ фылдӕр уыдысты фыццаг уӕладзыджы хойрӕгты дуканитӕ ӕмӕ ӕндӕр продукци уӕйгӕнӕн пункттӕ. Юридикон бӕрнондзинад кӕмӕ уыд, уыдон фиддонтӕ хастой куыд хуымӕтӕг цӕрджытӕ. Уый та ӕхцайӕ у зынгӕ къаддӕр ӕмӕ ӕнӕзакъон. Цӕгат Кавказы энергийы кусджытӕ ма адӕмы зӕрдыл иу хатт лӕууын кӕнынц, ӕнӕзакъонӕй электрон тыхӕй чи пайда кӕны, уыдоны ныхмӕ административон хъуыддӕгтӕ гом кӕй кӕндзысты, уый. Ныр уын цыбырӕй зӕгъдзыстӕм, республикӕйы цы рцыдис, уыцы хабӕртты тыххӕй. Боны информацион хъӕздыг ӕвӕрӕнтӕй равзӕрстам иу цалдӕр, цымыдисагдӕр нӕм дзы кӕцытӕ фӕкастысты, уыдон. Уазиты Зӕлинӕйӕн ныхасы бар. Паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ сарӕзтой егъау профилактикон рейд. Йӕ сӕйраг нысан цӕрджыты бахъахъхъӕнын цӕстфӕлдахджыты гӕдымитӕй. Инспектортӕ Дзӕуджыхъӕуы сӕйраг уынгтыл шофыртӕн ӕмбарын кодтой, цӕстфӕлдахджытӕ арӕх цавӕр сайӕн митӕй спайда кӕнынц, уый. Къостайы проспект, Штыбы фӕз, Барбашов ӕмӕ Кировы номыл уынгты барадхъахъхъӕнджытӕ шофыртӕн ӕмӕ фистӕгцӕуджытӕн байуӕрстой информацион сыфтӕ. Уым фӕнысан кодтой цӕстфӕлдахджыты схемӕтӕ. Уыимӕ ма Инспектортӕ ӕхсӕнадон транспорты баныхӕстой сӕрмагонд буклеттӕ. Бафтаудзыстӕм ма уый, ӕмӕ егъау акци арӕзт цӕуы республикӕйы мидхъуыддӕгты министрады хъӕппӕрисӕй. Уыимӕ ма паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ Кировы районы сарӕзтой пешеход зӕгъгӕ акци. Статистикӕмӕ гӕсгӕ фистӕг цӕуджытимӕ фӕндаггон фыдбылызты нымӕц рӕзы. Уымӕ гӕсгӕ инспектортӕ бацархайдтой сӕрмагонд акцийы. Уый «Безопасная зимняя дорога», зӕгъгӕ, профилактикон мадзалы фӕлгӕты. Инспектортӕ ма иу хатт фистӕгцӕуджыты зӕрдыл ӕрлӕууын кодтой фӕндаггон фӕткы домӕнты тыххӕй. Фӕндаджы сӕрты хизын хъӕуы сӕрмагонд бынӕтты. Уыимӕ ма талынджы пайда кӕнын хъӕуы рухсыздахӕг нысӕнттӕй. Цӕгат Ирыстоны цӕрджытӕн сӕ бон у пенсион фонды лӕггӕдтӕй спайда кӕнын бирӕвӕрсыг центрты. Ивгъуыд азы 11 бирӕвӕрсыг центры баххӕст кодтой цӕрджыты 10 000 курдиаты. Пенсион лӕггӕдты хыгъд ӕппыныдзух рӕзы. Ныртӕккӕ арӕхдӕр адӕм центрты райсынц мадӕлты капиталы сертификаттӕ, пенсийы бӕрцы тыххӕй справкӕтӕ, фӕдзӕхстады тыххӕй курдиӕттӕ. Бирӕвӕрсыг центры цавӕр лӕггӕдтӕй спайда кӕнӕн ис, уый тыххӕй бӕлвырддӕр информаци базонӕн ис Уӕрӕсейы пенсион фонды сайты. Декреты чи ис, уыдонӕй 130 сылгоймаджы ацӕудзысты ахуыртӕ. Национ проект «Демографи-мӕ гӕсгӕ 2020 азы квалификаци фӕбӕрзонддӕр кӕныны тыххӕй ахуыртӕ цӕудзысты ӕхсӕз мӕйы. Уый тыххӕй фехъусын кодта Плата Альбина. Ацы аз фӕнд кӕнынц 133 сылгоймагӕн сӕ декреты рӕстӕг сывӕллонмӕ чи кӕсы ӕртӕ азы онг, кӕнӕ скъоламӕ чи нӕма цӕуы, ахӕм сывӕллӕттӕ кӕмӕн ис, уыдонӕн скӕнын ахуыртӕ сӕ фӕлтӕрддзинад фӕбӕрзонддӕр кӕнынӕн. Куыст арӕзт уыдзӕн ахуырадон технологиты бындурыл. Уый фӕдыл федералон бюджетӕй дихгонд ӕрцыд авд милуан сомы, республикӕйы та 76 мин сомы. Программӕйы архайыны тыххӕй курдиат ныууадзын хъӕуы профилон комитеты. Национ проект «Демография» арӕзт у 2010-2024 азмӕ. Хауы йӕм фондз федералон проекты «Старшее поколение», «Спорт. Норма жизни», зӕгъгӕ, ӕмӕ ӕндӕртӕ. Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты уӕнгтӕ Уӕлахизы бонмӕ бакуыстой мобилон уӕлӕфтуаныл. ОНФ «Помощь» ӕмӕ «Помощь ветеранам ВОВ», зӕгъгӕ, уӕлӕфтуанӕй фылдӕр пайда кӕндзысты ветеранты бинонтӕ, сыхӕгтӕ, социалон къабазы кусджытӕ, ома сӕ фарсмӕ чи ис, уыдон. Ӕппӕт хъусынгӕнинӕгтыл кусдзысты Уӕлахизы бархионтӕ ӕмӕ Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты активисттӕ. Регионалон штабы куыд фехъусын кодтой, афтӕмӕй сӕрмагонд акцийы бацархайынмӕ сразӕнгард кӕнын хъӕуы фылдӕр адӕм, цӕмӕй ветеранты курдиӕттӕ ӕххӕстгонд ӕрцӕуой ӕмӕ сын хъӕугӕ ӕххуыс бакӕнын уа. Ветерантӕн баххуыс кӕныны тыххӕй курдиат бадӕттӕн ис бирӕвӕрсыг центртӕм. Мобилон уӕлӕфтуан бӕстонӕй ӕркусдзӕн дыууын фыццӕгӕм февралы. Тускъаты Азӕмӕт сси Гран-при Иван Ярыгины уӕлахиздзау. 10-3 хыгъдимӕ рамбылдта Ахмед Идрисовы. Саккаг ын кодтой сыгъзӕрин майдан. Уыимӕ ма Рӕмонты Сослан та рацыд турниры кӕронбӕттӕнмӕ. Уӕгъдибар хъӕбысхӕцӕгӕй 65 килограммы уӕзы ӕрдӕгфиналы тохы разынд хуыздӕр. Финалы Рӕмонты Сослан фембӕлдзӕн Дагестаны минӕвар Курбан Шираевимӕ. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, уӕгъдибар хъӕбысхӕсты хуыздӕр минӕвӕрттӕ сӕмбырд сты Красноярскы. Уым цӕуы егъау ӕппӕтадӕмон спортивон мадзал Иван Ярыгины номыл турнир. Ерыстӕ арӕзт цӕуынц ӕртын фыццӕгӕм хатт. 2018 азӕй фӕстӕмӕ турнир цӕуы рейтингтӕм гӕсгӕ. Архайджытӕн снысан кӕнынц баллтӕ. Турниры кӕцы бынат бацахсынц, уымӕ гӕсгӕ. Цӕгат Ирыстоны богӕлттӕ чемпионатмӕ сӕхи бӕстонӕй бацӕттӕ кодтой. Бӕхылбадӕг Тугъанты Владимир сси ӕппӕтадӕмон турниры призер. Ерыстӕ ацыдысты Абу-Дабийы. Турниры фыццаг боны хатдзӕгтӕм гӕсгӕ, уӕрӕсейаг бӕхылбадӕг Тугъанты Владимир ӕртыккаг хатт уыд хуыздӕрты хсӕн. Авдаздзыд Бикъойты Георгий ног азы бӕллиц сыххӕст. Фӕкасты йӕм Дзӕуджыхъӕуы муниципалон сконды сӕргълӕууӕг Икъаты Русланбег. Лӕппуйы бӕллицы тыххӕй базыдта «Елка желаний», зӕгъгӕ, ӕппӕтуӕрӕсеон акцийы куы архайдта, уӕд. Бикъойты Георгий цӕры Хуссар Ирыстоны. Фӕндыди йӕ, цӕмӕй йын велосипед балӕвар кӕной. Уый бӕсты йын Икъаты Русланбег лӕварӕн ӕрӕрвыста веломобиль. Йӕ номӕй йӕ чысыл лӕппумӕ фӕхӕццӕ кодта муниципалон сконды ӕхсӕнадон советы уӕнг Цӕхилты Игорь. Бикъойты Георгийы ма фӕхуыдтой Цӕгат Ирыстоны реабилитацион центр Ирмӕ, цӕмӕй уым йе нӕниздзинад фӕдзӕбӕхдӕр кӕна. Бикъойты бинонтӕ Дзӕуджыхъӕуы муниципалон сконды разамонӕгӕн загътой бузныджы ныхӕстӕ. Куыд фӕбӕрӕг кодтой, афтӕмӕй ахӕм хорздзинад сыл кӕй ӕрцӕудзӕн ӕмӕ акцийы фыстӕгӕн исчи дзуапп ратдзӕн, уый ӕнхъӕл дӕр нӕ уыдысты. Нывгӕнджыты цӕдисы уӕнг Биганты Зӕринӕ юбилейон равдыст уыд Хетӕгкаты Къостайы мемориалон хӕдзар-музейы. Адӕмы размӕ рахаста фӕстаг ӕзты куыстытӕ, ӕдӕппӕтӕй 30 нывы. Биганты Зӕринӕйӕн йӕ нывтӕ иууылдӕр сты ирд ахорӕнтӕй фыст, кусы алы жанры дӕр. Уыдоны хсӕн натюрморттӕ, сюжетон куыстытӕ, пейзажтӕ. Йӕ уацмыстӕ фенӕн ис Цӕгат Ирыстоны Тугъанты Махарбеджы сфӕлдыстадон музейы, Сочийы ӕмӕ Мӕскуыйы галерейты. Студент ма куы уыди, уӕд ӕй херонгӕй зонын, ӕмӕ уӕддӕр студент куы уыди, уӕддӕр бӕрӕг уыдис, хорз нывгӕнӕг дзы рауайдзӕн, уый бӕрӕг уыдис. Ныр та йӕхӕдӕг ахуыргӕнӕгӕй дӕр кусы университеты, доцент у ӕмӕ тынг курдиатджын у, йӕ студенттӕ дӕр тынг разӕнгард вӕййынц, уый тыххӕй ӕмӕ сӕ хорз фӕндагыл ӕвӕры, хорз сӕ ахуыр кӕны. Биганты Зӕринӕ нывгӕнӕджы курдиат ӕрдзӕй рахаста, ахӕм хъуыдыйыл хӕст сты, йӕ куыстытӕ фенынмӕ чи ӕрбацыд, уыдон. Уый чысылӕй нырмӕ дӕр уарзта ныв кӕнын. Йӕ дӕсныдзинадӕй хай кӕны Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты студенттӕн дӕр, ӕвӕры сӕ раст фӕндагыл. Фӕсивӕд сӕ ахуыргӕнӕгӕй сты разы. Сложные такие, как я считаю. Фыссын ӕрмӕст дидинджытӕ нӕ, фӕлӕ архайын уыцы дидинджытӕ рӕсугъд ирд ахорӕнтӕй равдисын. Уыдонимӕ композицион ӕмӕ сюжетон куыстытӕ дӕр. Мӕ нывтӕм чи кӕсы, уыдонӕн сӕ ӕнувыддзинад ирд ахорӕнтӕй ӕнкъарын ӕмӕ мӕ куыстыты ирдӕй разынынц. Зӕринӕ рагӕй у зындгонд Ирыстоны нывгӕнджыты ӕхсӕн дӕр, стӕй аивадуарзджыты хсӕн дӕр. Йӕ куыстытӕ кӕддӕриддӕр бӕрӕг дарынц цыфӕнды равдысты дӕр ӕмӕ канд ам нӕ республикӕйы нӕ, фӕлӕ Мӕскуыйы дӕр, ӕндӕр горӕтты дӕр. Ис ын йӕхи ӕрмдзӕф, йӕхи хунд зондахаст цардмӕ дӕр, аивадмӕ дӕр. Республикон математикон-физикон лицейы кӕфтыты ансамбль «Барс» сси Азербайджаны ӕппӕтдунеон аивадон конкурсы уӕлахиздзау. Сӕ курдиатӕн жюри уӕнгтӕ скодтой стыр аргъ, сластой дыууӕ фыццаг бынаты. Уӕвгӕ ансамблы къухы 10 азмӕ бирӕ ӕнтыстдзинӕдтӕ бафтыд. Йӕ репертуарон пълан дӕр у хъӕздыг ӕмӕ бирӕвӕрсыг, ис сын дзы Кавказы ӕппӕт адӕмыхӕттыты кӕфтытӕ дӕр. Ансамблы репетицитӕ куыд цӕуынц, уый йӕхӕдӕг федта нӕ уацхӕссӕг Хуасдзауты Алинӕ. Афтӕ райдайынц республикон физикон-математикон лицейы ансамбль «Барс» репетицитӕ. Архайы дзы 60 сывӕллонӕй фылдӕр. Дих сты ӕртӕ къордыл. Дыууӕ дзы сты концертон къордтӕ, иннӕ та цӕттӕгӕнӕн. Се ппӕт дӕр урокты фӕстӕ фӕтагъд кӕнынц сӕ уарзон кафӕн залмӕ. Хохаг кафт, Нарты симд, Чызджыты кафт, абхазаг ӕмӕ цӕцӕйнаг кӕфтытӕ. Ансамблӕн йӕ репертуар у бирӕвӕрсыг. Кавказы ӕппӕт адӕмыхӕттыты кӕфтытыл дӕр кусынц. Фӕлӕ сын ӕппӕты хӕстӕгдӕр ӕмӕ уарзондӕр сты нӕхи ирон адӕмон кӕфтытӕ. Сӕ аивадон разамонӕгимӕ архайынц, ирон хореографийӕ рохуаты цы баззад, уыдон адӕмы размӕ рахӕссын. Уыдоны ерыс, хосгӕрст. Ныртӕккӕ сӕ репертуарон планы ис дыууын иу кафты. Сӕ ӕнтыстдзинӕдты кой канд нӕ республикӕйы нӕ айхъуыст, фӕлӕ ма дунейы дӕр. Ӕрӕджы уӕлахиздзаутӕй ссыдысты Азербайджанӕй. Архайдтой ӕппӕтдунеон аивадон фестиваль «Надежда-йы». Жюрийы уӕнгтӕ ансамблӕн скодтой стыр аргъ. Хуыздӕртыл сӕ банымадтой дыууӕ номинацийы – фольклор ӕмӕ адӕмон кафт. Саккаг сын кодтой дыууӕ фыццаг бынаты. Уыдыстӕм Азербайджаны. Нӕхи бирӕ цӕттӕ кодтам конкурсмӕ. Конкурсы ракафтыстӕм Дагестаны тымбыл кафт. Дарддӕр дӕр мӕ тынг фӕнды кафын, ахӕм конкурсы дӕр архайын мӕ тынг фӕнды. Ацы аз ансамблӕн юбилей уыдзӕн. Ӕххӕст ыл кӕны дӕс азы. Уыцы рӕстӕгмӕ сӕ къухы бафтыд бирӕ ӕнтыстдзинӕдтӕ. Цалдӕр хатты фӕуӕлахиз сты ӕппӕтуӕрӕсеон ӕмӕ ӕппӕтдунеон конкурсты, стӕй фестивальты. Фӕззӕджы ансамблы кӕстӕр къорд Бакуйӕ сыздӕхт уӕлахизимӕ. Алы аз бӕрцы ӕнтыстыты нымӕц кӕны фылдӕрӕй-фылдӕр кубоктӕ, майдантӕ, кады гӕххӕттытӕ ӕмӕ дипломтӕ. Мы Нӕ репертуарон планы дӕс номыры ӕвӕрд сты ирон фольклорон ӕрмӕджы бындурыл. Ныртӕккӕ цӕттӕ кӕнӕм хохаг кафт, стӕй фыййӕутты кафт. Уалдзӕджы нӕхи цӕттӕ кӕнӕм кӕстӕр къордимӕ Туркмӕ. Хистӕртимӕ та сӕрды ацӕудзыстӕм Италимӕ. Фарон ма Болгарийы дӕр уыдыстӕм. Уырдыгӕй дӕр фыццаг бынатимӕ сыздӕхтыстӕм. Ныфс мӕ ис, фидӕны дӕр ма нӕм уӕлахизтӕ кӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсынц, уый. Мартъийы фӕнд кӕнынц ансамблы хисӕрмагонд концерт бацӕттӕ кӕнын юбилейы фӕдыл. Аивадуарзджыты зӕрдӕтӕ барӕвдаудзысты рагӕй кӕй зонынц, стӕй ногӕвӕрд кӕфтытӕй дӕр. Сӕ размӕ ӕвӕрынц стыр хӕстӕ. Хуасдзауты Алинӕ, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ. Ахӕмтӕ уыдысты национ телекомпани Ирыстоны хабӕрттӕ. Фылдӕр агурут нӕ сӕрмагонд сайты Ирыстон стъӕлф ТВ-йы, стӕй социалон хызты Инстаграмы, Фейсбукы, Твиттеры ӕмӕ ВКонтакты. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Хӕрзӕхсӕв.